Sayğılı Emine ocamız! Bugün sizge pek çoq acayip sözler aytılacaq. Biz bu sözlerge pek de hoşlamız ve bütün Qırımda olğan terbiyecilerinden sizge çoqtan-çoq minnetdarlıq bildirmege isteymiz. Çünki siziñ şiirleriñiz bizim işimizde pek çoq yardım ete, faydalanamız, qullanamız. Men yaqında bir metodikanen, usulnen qullanmağa başlandım. Nasıl biz meraqnen şiirler oquymız, meşğuliyetler keçiremiz, şimdi sizge teklif etmege isteymiz. Böyle bir acayip bir taşçıqlar bar, balalarımız olarğa tılsımlı taşçıqlar aytalar, amma kerçekten bu marbles degen böyle bir Tehnologiya usuldır. Men özümce bir alem, Men özümce bir alem, İkiye aldım qalem, Küçük dünyam közümce, Duyğularım qalbimde. Pek güzel, al gülüm, Gülce açıla gönlüm, Resimde göñlüm yaşay, Menim dünyama oşay. Endi Fidan qızımız. Ah, anam, anaçığım, menim güzelim. Menim güzel çiçegim, Ah, anam, anaçığım, Mis kibi qoqu saçañ, Maña quçağıñda çal. Eki ayağına basam, Quçağıñda nasılsam. Ah, anam, yanağıñdan öpecem, Ah, anam dep sevecem. Hatice, qar yağa dane-dane. Qar yağa dane-dane, Harcıq-harcıq pervane, Qanatları bem-beyaz, Onıñ bağısı ayaz. Kelip qona elime, Baqıp küle yüzüme. Men oña pek quvanam, Baqıp-baqıp sultanam. Bu dünyağa men kelem, Beklesin meni alem. Yüregim ep tügüne, Anacığım sevine. Ömrüm maña külüp baq, Yolum olsun daim aq. Saf yüreçigim duya, Nasıl eken bu dünya. Bu acayip dünyanı balalar içün bağışlağanıñız, Emine oca, çoqtan-çoq sizge teşekkürler bildiremiz. Sağ oluñız. Lilâ ocamız, maşallah sizge. Amma Lilâ oca özü de şiirler yaza. Men bilesem, yaqın vaqıtta Lilâ ocañıznıñ da kitapçığı da çıqacaq. Çoq sağ oluñız, balalar, pek tatlısıñız, pek şirinsiz ve sizge kitapçıqlarnı bağışlayım. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, balaçıqlar. Siziñ tatlı tilçiklerni eşitmek pek hoştır. Bizim Emine hanımnıñ da közyaşları peyda oldı. Şimdi ise Fidançıq oquv ve inkişaf bala merkezinden balaçıqlarnı davet etemiz. Olar da bizge şiirler azırladılar. Meryem İşçenko ve Safet Kubedinov. Buyurıñız.